I awo, Cadochi Kock ku deporte. NFL ta revisando e kaso di denunsia pa supuesto uso di supstansianan prohibí dor di Peyton Manning, quarterback di Denver Broncos. NFL a bisa bon kla si ku e investigashon lo no ta promer ku Super Bowl 50, unda ku Manning ta hunga ku Broncos kontra Carolina Panthers. Panthers ta favorito, Ronnie, Ronnie ta sigui tur esakinan. I aña habri bon na Doyo Boye. Hopi mucha yega pa praktiká taekwondo. E muchanan entre kuater i diesdos aña tin un programa spesial di training, asina e muchanan no ta fada. Kada biaha ta varia e training i ta laga e muchanan dibertí. Asina, poko poko ta siña kiko ta karate. Wel, diferente dia nos tin diferente training. Manera por ehempel di dia nos ta haci kihonsnan, esey ta e forma di karate, nos tin kata tambe cu ta forma di karate. Entonces tur dia tin diferente les, no ta un dia tin mesun les ke men. No tin dia nos ta haci cardio so, ke nos core so, condicion so. Ke men tiki tiki nos ta bou nan op te ora nan bisa nan hinca puzzeling otro. Y asina nan ta cu su sistema di variacion dje les, no? Si, si, asina nan ta adapta tambe, anto asina dor cu nan ta chikito. Eran tiki tiki ora nos tin ke puzzel otro, nan ta komprende kiko e palabra karate ta nifiká tambe. Esnan di mas chikito nos ta mira di nan ta trata na hasié tòg manera ku bo ta eksigí, pero bo ta laga nan dibertí kuné, no? Sí, nan tin ku dibertí, no? Bo no por drein di bia eksaktamente direktamente loke abo kier. Bo tin ku hunga un tiki ku una manera, djei pa nan komprende tambe kiko abo kier, anto djei e puzzel ta hinka den otro. E muchanan ku su chikitu aki mi ta mira algun ku tin faha biña, otro faha oranje, pero mayoria faha blanku. Kon kon bo ta temporada pa nan kambia faha? Kon kon e ta yega? E ta kore den un periodo di tres pa kuater luna, depende na e mucha nan su stof. Nos no ta duna yin faha regla, dus nan mester sa sierto stofnan pa nan pasa nan faha den e tres luna. Si nan no sa nan stofnan, su ta haña durante training, pero tambe nan ta haña un dvd tambe ku nan por haña extra training, hasi nan tarea ku nan kas ku nan mama tambe. Na kas men huiswerk men nos ta yam'e. Tambe den e tres luna, den e periodo di tempu, nan tin nan eksamen, nan ta haña un fecha pa eksamen. Si nan no logra esei, nan tin bai hasi un otro dia di eksamen. Si nan no por logr'é, Pero ta perde su tres luna. E tin gewoon keda train te dia e build up te dia e tin su stofnan. Bo ta mira ku mayoria di nan splikashon ku bo duna nan pa nan kambia faha ku nan ta traha duro pa esei? Si, si. Mayoria tur nan ke faha nan ke nan ke faha. Nos ta mustra nan tambe komo mester sa bo kosnan tambe Pa bo tin bo fa, pasobra e no ta ban bichi si mi bai regla bo un fa, un otro instructor bin dje afo, drenta ki dia nan ta bo no sa bo stof, e no ta bon bista. E ta bon, e ta bon pa deporte. E ta bon pa deporte tampoco, ni pa e martial arts school. No, esei esei ta un cos fastioso. Pero toch bo ta mira cu e interes den e muchanan aki pa siñ'el t'ei? Si, e interes t'ei, e t'ei. Nan mi ta pusha nan mes, tin nan ta bisa, ey senpai, kiko mi por hasi extra pa ta na cas, pa mi siña tal cos? Pero mi ta splica nan kinan tin cu hasi pa nan yega pa nan perfecciona nan mes. I ora tin kompetensia ki den nan, nan tur ta duna ei? Su mayoria ta ki den, bos nan ta organisá pa nan mes, no? Sí, nos ta hasiendo esei, nos ta yama interdoyo. Nan ta duna ei, esei ta parti di nan eksamen tambe. Ke men ta, nan ta, nan ta obligá ei bin. I nan mes ta puntra p'e mas tambe. Sí. Ke men, p'e aña aki lo bo tin diferente kompetensia ku nan? Sí, aña aki nos tin tres interdoyo, anto nos ta hasiendo nos bèst.